Di situ mi, di situ maki. Naik maki di situ, eh. Iya, naik di situ.